A bhain leis an staid náisiúnta gur theastaigh ón iarThaoiseach a thógáil ar scamall. Bertie Bowl ag leathuair tar éis a 7. Anois an nuacht le Siún Nic Gearailt. Dé bhur mbeathasa agus fáilte romhaibh go Nuacht RTÉ le TG4 i mBaile na hAbhann, na cinnlínte. Banc na hÉireann thuaidh agus ó dheas den dteorainn. An chéad lá thar n-ais sa tseomra ranga sceitimíní agus imní leis ar 320,000 dalta. Agus iar-uachtarán na Fraince Nicolas Sarkozy fachta ciontach i gcaimiléireacht. Tá fearg agus díomá léirithe ag daoine fén scéal go bhfuil Banc na hÉireann chun an tríú cuid des na bainc atá acu ar fud na tíre a dhúnadh. Tá sé fógraithe ag an mbanc go ndúnfar 88 craobh ar an dtaobh so den dteorainn agus 15 ar an dtaobh ó thuaidh ag tosnú sa bhfómhar. Gan é ach seachtain ó d'fhógair Banc Uladh go raibh siad ag fágáil na tíre ar fad, tá bailte beaga agus bailte níos mó i gceantrachaí tuaithe théis drochscéala eile a fháil faoi sheirbhísí a bheith ag sleamhnú uathu. Dúnfar craobhachaí de chuid Bhanc na hÉireann i ngach contae sa tír. Imeoidh 8 gcinn i mBleá Cliath, 7 gcinn i Luimneach agus 5 cinn i dTír Chonaill, An Bun Beag, Bun Dobhráin, Bun an Phobail, An Clochán Liath agus sna Gleanntaí. Ní seo an chéad bhuille a fuair muid le cúpla bliain anuas, mar a tchíonn muid seo i Bealach ansin, tá an AIB ar shiúl le 4 bliana agus tá an Banc na hÉireann anseo anois ag imeacht. Má amharcann tú na blianta anuas nuair a bhí droch-am sa tír, sin daoine cáinneach a chuir airgead isteach sna bancanna le iad a thabhairt amach as seo anois agus tchítear gur seo dul chun cúil mór atá anseo. Táthar ag creimeadh seirbhísí baincéireachta as cúir custaiméirí le blianta beaga anuas agus deir Príomhfheidhmeannach an bhainc, Francesca McDonagh, go bhfuil iompú na taoille anois tarlaithe agus baincéireacht go digiteach i dtús cadhnaíochta. Faoi cheann sé mhí a dhúnfas na craobhachaí. Go deonach, a deir an banc, a ghearrfar an lucht oibre ach tá na ceardchumainn iad féin, a deir siad, oibrithe faoin mbuille don mheitheal oibre, don lucht graithe, don phobal i gcoiteann atá ag brath ar an tseirbhís. Maolra Mac Donncha, Nuacht RTÉ. Chuaigh 300 go dtí an seomra ranga inniu. Ina measc bhí 260,000 dalta bunscoile a bhí ag filleadh ar an seomra ranga don gcéad uair ó mhí na Nollag. Chuaigh 60,000 dalta Ardteiste thar n-ais go dtí an seomra ranga chomh maith inniu. 140 dalta atá ag freastal ar Ghairmscoil Chú Uladh anseo i mBéal an Átha Móir i nGaeltacht Lár Dhún na nGall. Ní thiocfadh leis an chéad mhaidin den Mhárta a bheith níos deise don 30 dalta Ardteiste a bhí ar ais anseo sa rang i ndiaidh 33 lá sa bhaile ó bhí Nollaig ann. Tá sé actually iontach deas bheith ar ais agus tá na cairde go léir a fheiceáil arís. Nuair atá tú sa bhaile tá sé iontach like deacair agus bíonn tú iontach leadránach an t-am ar fad ach tá sé deas a bheith ar ais agus achan duine a fheiceáil agus na múinteoirí uilig agus caint agus bheith you know ag caint le daoine arís. Faoiseamh atá ann do mhúinteoirí ar ndóigh, na daltaí a bheith ar ais os a gcomhair. Tá an cian-teagasc agus an cian-fhoghlaim ceart go leor le cúrsaí ar líne agus rudaí mar sin. Ach do scoil ar bith agus do phobal ar bith, bhuel, caithfidh an pobal a bheith le chéile. Agus anois agus muid tagtha anseo anois inniu arís ar an chéad lá ar ais, tá an pobal sin le chéile níos arís anois inniu. Deir Cumann Múinteoirí Éireann inniu go bhfuil géarghá anois le cúram dian sláinte ins na scoltacha, go háirid agus cineálacha úra den víreas ins an aer. Tá súil ag na scoltacha uilig go mbeidh achan ndalta ar ais ins an rang ag an Cháisc. Arbh Ó Monacháin, Nuacht RTÉ, i mBéal an Átha Móir, Co. Dhún na nGall. Leanaí bunscoile ag fágaint slán lena dtuismitheoirí ag Scoil Sailearna ar maidin, i ndiaidh 33 lá a bheith caite acu i mbun scolaíocht bhaile. Bhí faoiseamh le brath ar maidin ach ábhairín beag imní leis. Mar phríomhoide caithfidh mé a rá go bhfuil imní orm ach tá muid faoi réir agus déanann muid ár ndícheall anseo, an fhoireann ar fad, chuile thacaíocht agus cúnamh a thabhairt do na gasúir. Chips anseo agus ceann eile ansin. Bhí cur chuige ar leith ann ar maidin chun sábháilteacht na héinne a chinntiú. Tá daoine beagán neirbhíseach fós ach is iontach an rud é go bhfuil siad ag fáil deis a dhul ar ais i measc a gcuid cairde agus ar ais ag an scoil agus déanann sé an saol níos éasca do na tuismitheoirí atá ag iarraidh a bheith ag obair ón baile freisin. Naíonáin Bheaga suas go rang 2 amháin a d'fhill ar scoil inniu agus iad ar bís bheith i dteannta a gcairde arís. Tá mé sásta bheith ar ais ag an scoil le mo chuid cairde a fheiceáil arís agus mo mhúinteoir. With all my friends. Deir ceardchumainn a dhéanann ionadaíocht ar oibrithe scoile go mbeidh monatóireacht ghéar á déanamh acu ar chásanna, ar shonraí agus ar ráta scaipthe an víris i scoileanna. Eilín Ní Choisteala, Nuacht RTÉ i gConamara. Deimhníodh 1,403 cás de Covid-19 i measc leanaí. Sin de réir na bhfigiúirí is déanaí ón Lárionad Faire um Chosaint Sláinte. Chaith 28 des na leanaí sin seal san óispidéal ach ní raibh dianchúram ag teastáilt uathu. Bhí 589 cás i measc leanaí fé bhun cheithre mbliana d'aois. Bhain 814 cás le leanaí idir chúig mbliana d'aois agus 12 bhliain d'aois agus bhí 710 cás i measc leanaí idir 13 mbliana agus 18 mbliana d'aois. Cinnte, is cúis imní go bhfuil níos mó páistí ag fáilt an víreas seo, ach mar atá a fhios againn ar fad, tá na figiúirí ardaithe go mór le cúpla seachtain anuas seachas b'fhéidir cúpla mí ó shin, mar tá an cineál víris atá timpeall na háite níos tógálaí ná a bhí cheana. Cinnte cuireann sé sin imní orainn agus cuireann sé imní orainn. Buíochas le Dia, tá muid tosaithe ag tabhairt an vacsaín amach agus tá muid an-dóchasach faoi sin. Agus tá Caoimhe Ní Laighin inár dteannta anois ón Roinn Sláinte. A Chaoimhe, tuairiscítear tráthnóna go bhfuil líon na ndaoine le Covid sna hóispidéil ag titim i gcónaí. Tá, a Shiúin, mar a dúirt Niall Ó Cléirigh díreach ansin romham, tá údar imní ann maidir leis an ardú seo atá tagtha ar líon na gcásanna i measc na ngasúr. Ach b'fhéidir gur dea-scéal atá ann inniu go bhfuil titim ag teacht, mar a dúirt tú, i gcónaí ar líon na ndaoine san óspidéal. 537 duine atá san óspidéal faoi láthair, sin seachtar déag ón, titim de sheachtar déag ón lá inné. Anois, nuair a smaoiníonn tú siar go dtí amantaí áirithe i mí Eanáir, bhí os cionn 900 duine san óspidéal ag aon am amháin. 120 duine atá san aonad dianchúraim faoi láthair. Arís, titim mhór atá i gceist leis sin i gcomparáid leis an tréimhse cúpla mí ó shin, tráth a raibh go minic os cionn 200 duine san aonad dianchúraim freisin. Idir an dá linn, tuairiscítear tráthnóna, tá tuairiscí meán ann, tuairiscí nuachtán, go bhfuil litir scríofa ag an Tánaiste Leo Varadkar chuig a pháirtí le rá leo nach mbeidh aon mhór-mhaolú ar shrianta go dtí mí na Bealtaine. Anois, go mb'fhéidir go mbeidh bogadh éigint ar ar rudaí áirithe, mar shampla an teorainn 5 chiliméadar sin, gníomharthaí taobh amuigh agus cúrsaí tógála b'fhéidir, ach nach mbeidh aon mhór-mhaolú i gceist. Is éard atá i gceist leis sin, níl fhios agam, but b'fhéidir siopaí nach bhfuil go hiomlán riachtanach, beidh siad fós dúnta, ní bheidh aon oscailt i gceist. Más féidir leat fanacht liom soicind, feicim go bhfuil na figiúirí díreach ag teacht chugainn. Maidir le líon na gcásanna inniu, inniu tá bás amháin eile againn deimhnithe sa tír tráthnóna agus tá 787 cás nua deimhnithe inniu. Fágfaimid ansin é, go raibh míle maith agat as san, a Chaoimhe. Fuaireadh iar-uachtarán na Fraince, Nicolas Sarkozy, ciontach i gcaimiléireacht agus gearradh 3. Rialaigh cúirt i bPáras go ndearna Sarkozy iarracht tionchar a dh'imirt go mídhleathach ar bhreitheamh fad is a bhí sé ina uachtarán. Tá 2 bhliain den bpionós curtha ar fionraí. Dúirt dlíodóir an iar-uachtaráin go bhfuil Sarkozy chun achomharc a dhéanamh ar an mbreith. Tá á iarraidh ag an Aire Gnóthaí Eachtracha Simon Coveney, ullmhú dos na srianta nua a bheidh le cur i bhfeidhm ar earraí a bheidh le heaspórtáil chun na Breataine. Tiocfaidh na hathruithe nua i bhfeidhm ar an gcéad lá de mhí an Aibreáin. Tá coimhlint fós ann mar gheall ar Phrótacál Thuaisceart Éireann. Le cúpla lá anuas tá an chonspóid mar gheall ar Phrótacál Thuaisceart Éireann, a socraíodh mar chuid den gcomhaontú idir an Eoraip agus an Ríocht Aontaithe, imithe in olcais. Ar an Aoine d'ordaigh an tAire Talmhaíochta sealadach sa Tuaisceart Gordon Lyons go gcuirfear stop leis an obair tógála ar struchtúr buan agus ar earcú foirne a bhí ar bun. le go bhféadfaí earraí ag dul trí na calafoirt a iniúchadh. Ag labhairt i Stormont inniu, dúirt an tAire go bhfuil éiginnteacht fós ann mar gheall ar a bhfuil ar na bacáin do lucht gnó sa Tuaisceart agus i bhfianaise sin go gcreideann seisean gurb é seo an cinneadh ceart leis an cinnteacht atá riachtanach do lucht gnó a dhearbhú. Dúirt sé leis nach leor an prótacal a leasú nó a athrú ach go gcaithfear fáil réidh leis ar fad. Ag labhairt faoi seo inné, dúirt an tAire Gnóthaí Eachtracha Simon Coveney go leanfaidh an prótacal. The protocol is here to stay. Dúirt sé go bhfuil comhráití leanúnacha ag dul ar aghaidh féachaint cén solúbthacht atá ann laistigh den phrótacal le tacú le trádáil Éireann lena laghad srianta agus seiceáil is féidir é. Sorcha Ní Riada, Nuacht RTÉ. Inniu an chéad lá de Sheachtain na Gaeilge 2021 agus is ag 8 a chlog anocht a sheolfaidh an tUachtarán Michael D Higgins an ócáid go hoifigiúil. Imeacht fíorúil a bheidh i gceist agus craolfar é ar an leathanach Facebook na féile. Siad Imelda May, Declan Hannon agus Bláthnaid Treacy ambasadóirí Sheachtain na Gaeilge i mbliana agus sé an comhlacht Energia an príomhurraitheoir ar an ócáid a mhairfidh go Lá 'le Pádraig. Sin a bhfuil againn ag an bpointe seo. Go raibh maith agaibhse as a bheith inár dteannta. Beidh Nuacht TG4 ar an aer ag 7 a chlog. Slán go fóill. Good evening. Bank of Ireland is to close 103 branches across the country, cutting its network by a third. 88 branches in the Republic and a further 15 in the north will shut later this year. The bank said the move was due to a shift to digital banking. Unions and rural groups have criticised the decision. 320,000 children went back to school today for the first time since December. They include primary school children up to and including second class, as well as 60,000 Leaving Cert students. The Minister for Education, Norma Foley, said current safety measures in schools have been reviewed and recommended by public health officials, including the use of ventilation. She said antigen testing in schools has not been recommended at this time. New figures show that more than 45,700 people aged 85 years and older have received their first dose of the COVID-19 vaccine. The vaccination programme for this age group continues this week. The horse trainer Gordon Elliott has apologised after an image horse was circulated on social media. The trainer said he is cooperating with an investigation by the Irish Horse Racing Regulatory Board. The former French president Nicolas Sarkozy has been found guilty of corruption and sentenced to three years in prison. A court in Paris convicted him of trying to illegally influence a judge during his time in office. His lawyer said he will appeal the conviction. Gardaí in Midleton and County Cork have appealed for help from the public in identifying skeletal remains found by workmen at an old railway line in the area. The remains, which are those of a woman, were found on the 5th of January. And that's all for the moment. Good evening. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. We might still be learning from home, but Dublin Zoo has invited us back for another exciting week with our furry and not so furry. With some new friends and familiar ones to meet, join us on a school tour that's not to be missed. I like to move it, move it. I like to Bring the zoo straight into your living room with brand new Homeschool Hub Monday to Friday on RTE2. I stumbled upon the jackpot. This is no ordinary ring. This is probably about 4,500 years old. Exploring the back end of beyond and in between. This stuff goes so much deeper than. Catholicism or Christianity. Rediscovering the lost meanings and traditions of Irish place names. Like this stuff is as old as the hills, it's thousands of years old. Creedon's Atlas of Ireland, Sunday at 6:30 and RTE Player. When you're driven, you get a great deal done. When you're driven, you want to unlock more value with your car insurance. When you're driven, you never take a backseat. Sort your car insurance anytime, online with It's for Women. Baby skin is just so incredible. It's so delicate. There's nothing softer. That's why I make sure her clothes feel super soft with the Fairy Non-Bio Dream Team. Fairy pods for a gentle clean and fairy softener for extra softness. So even when my arms aren't around her, she's always wrapped in softness. Fairy Non-Bio Pods and Fairy Softener, the dream team for sensitive skin. Always close the pack with a click-clack and keep out of reach of children. Mmm, that's very soft. Uncap the new Herbal Essences Aloe Collection for an unforgettable shower experience. Made with real, legitimate, came from a plant aloe. And quench your thirsty hair so dry strands don't stand a chance. Let nature go to your head with the new Herbal Essences Aloe Collection. A body was found this morning, and we have reason to believe that it's your husband. What do you think happened to Dad? He slipped and fell. You know it's all a lie. This whole family. I had reasons to kill Dad. You had reasons. We can't have been the only ones. Open your eyes! You don't think this was an accident, do you? I don't give a damn about the truth. Grace! Grace! I just care about protecting my family. Brand new Irish drama. It's happening again. Do you think I killed Dad? Grace will remember what I tell her to remember. Smother, Sunday at 9:30 on RTE1 and RTE Player. Beimid ar an diallait anocht ag breathnú ar ghréasán nua rothaíochta Bhaile Átha Cliath ar Nationwide ag 7. Now on RTE 1 over to David McCullough and Katrina Perry in the newsroom. Good evening and welcome to Monday's 6-1. The headlines this evening. Politicians, unions and customers condemn Bank of Ireland's move to shut down a third of its branch network. A great bank to work in, great people around, and in a stroke of Friends reunited, schools reopened to 320,000 primary and leaving certificate pupils. It's not really the exact same work at home, but I like it better in school. Gardaí demand early vaccination and more resources. Violence in Dublin. And guilty of corruption, the former French president Nicolas Sarkozy is sentenced to jail for trying to bribe a judge.